Welcome back once again moikhan la channel te. Aji bi alag video ekta hobole ase. Apni khan kile etu nishina khan vlog khan aro mukbang khan kile banai ase bhabna nokuribi. Moikhan la camera toh olop dial mode laga olop problem ase. Etu pra moikhan etu service center te pathai kena ase. To etu naha agite koi kena moikhan video nabanai kena thakibole bi naparibo na. To moikhan aji toh ekta vlog kuribo koina bhabna kuri ase. Etu vlog laga main reason toh koile moikhan aji toh moikhan ekta movie banabole plan kuri ase. Moikhan etu tu ekdam bhal movie ekta ena banabole planning kuri ase moikhan. To etu movie tu ekdam bhal bhal jaga te shoot kuribole ase. To etu jaga khan ke bi aji tu moikhan etu vlog kura din te koi kena etu khan bi sabo. Jaga ekla nohoi, berai kena vlog khan kuribole ase. Ki rasta te paise etu sob dikhai dibo, update kuri dibo. So etu ase moikhan la highway tu, Mon te ja la rasta ase. Moikhan la highway gari na, ekta ekta na dikhi na, das pra na, accident bi hobole chance ase. To hoshiar pra, speed pra na cholai na, hoshiar pra cholabi. Das bishi ase na, ekta ekta na dikhe. To gari aha bi na dikha. Sabi na. To etu sunglass khan laga toh das karne laga ase de. Bishi das ase na. Mask bi lagile bhal thakise toh. Chalo, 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 Tipu, joldi jabi. Iman sundur chokra toh letera banai dia toh bhal nai. To voice record connect kuri kena ase. Bhai koa kotha koa la bi hunibo paribo moikhan. Etia karne toh Namsa ba Lapa tak toh bishi bia ase. Das khan bishi ase. To etia moikhan Tizit la junction pahunchi na ase. To yate olop refreshment khan tate khabole la loi ase. Parta na? Parta loi ase. Chimkang eta kako mi. Portha loi ase. Chimkang phai ma, oti? Oti, portha, soi, pias, hing, hum. Ya, bai le na. Thank you. Moikhan la kotha sob pare etu aunty pra. Bishi shock khai. Chalo, tate jai kena spot te log pabo de. First moikhan Sangsa la kiba ekta jaga te jabo na. Okay, moikhan etia on the way of Sangsa na? Sangsa te jabo la jaga te rasta te ase. To, hi bro, hi bro, hi bro. Hi. Aste aste ahibi de. Etia punchibole time hoise ekta jaga toh. Aru etu sabi, moikhan Nagaland te, moikhan jaga te tea garden toh eman sundur kurina moikhan ena lagai. To etu bi sundur bi dikhibo pare. Aru bro pra bi kotha kobo paribo, apni voice record on kurina ase apni ke bi. Ha? Off hoise. Mountain, eman sundur mountain sabi. Eman bhal ase. Moikhan parile etu khan bi capture kuribole kosis kuri sabo next movie te. So, ahibole din movie te. Etu, welcome to Sangsa village. Takhan la rest camp ase etu. Na, etu ghor tu kun la ase, apni khan bi jani thakibo pare kunba khan. Etia moikhan olop rest loisile. Etia rest kurina khotom hoise, etia move hobo etia yate pra. So, hoise bro. Sabi, iman bhal jaga ekta te pahunchi kena ase. Etu tu Sangsa village la ase. Exactly moi najane etu ki karne banai ase koina. Maybe rest house bi hobo pare, aru etu ase sabi. Etu private ghor toh nohoi niki? Bishi bhal, bishi bhal dikhi ase hoile bi etia tak eku suru tu hua nai etu na. Manu bi kun bi boha nai aru etu ki karne banai na ase etu kam start hua nai. To moi olop decorate kura khan sabo de. Bishi bhal banai ase toh. Traditional style na sabi ro. Buffalo la matha, manu la statue, drum khan na. Oh, moikhan la traditional khan la ki ki likha likhi kurina ase. Log drum, to matha te laga la na. Etu khan ase. Na jani na thakise koile, etu jaga ki karne banai na ase, etu morom pra comment kurina rakhi dibi, moikhan janibole na. Yate AC khan bi fit kurina ase. Ani manu khan etia tak tu aha nai. Aru moikhan etia ekdum bhal jaga dikhabole ase. Etu tu niche te ase, moi dikhai dibo. Abi, chalo, let's go. Video tu moikhan ekta bishi bhal ekta movie banabole ase. Film na. To etu tu etu khan jaga ke shoot kuribole ase niki? Bishi bhal dikhi ase. Picnic khan bi khabo paribo la moi hisab te. But maybe you have to pay. Pay kuribo lagibo na. Alag alag jabi, moi etu lage jabo, apni khan tate jabi. Kun la bhangibo etu loss de. Last wala ke bi ekjon manu jabi. To moi etu lage jai ase. So this is the place. See, it's really good. Wow. I wish etu Namsa te ase. Hodai yate video shoot kuribole aru yate buhi thakibole ahibo thaka. Eman bhal ase. Kun bi ahile bi ahi na pa nai koi yate. Etu tahan tai sai kena aru chilai jabo. To yate para view ki ki dikhi ase moi sob dikhai dibo. Etu tu Tizit hobo etu. Tizit na? Etu sob tea garden khan ase etu na. Cha pata bishi lagai na ase ajikali. Kile yate factory bi duita already banai kena ase, complete hoise naki. To factory bi ase, etia tu aru bishi ahibo cha bagan khan na. Yate para Zangkham bosti te jabole rasta bi dikhi ase, nodi bi dikhi ase. Etia moikhan olop yate chill kuri loi kena Zangkham rasta te aru jabole ase. Tate bi ekta spot khan apni khan ke dikhai dibole mon ase. Moikhan next upcoming film shoot kore la jaga na. To yate para info bishi bhal dikhi ase. Moi bi tahan osor te jabo, ekla yate boha pa nai na. Manu khan ahi. Age te moikhan yate para ahi na dikha nai. Oh. Age te moikhan aha la rasta etu ase. Yate para saile ene dikhibo thaka toh hoile bi moikhan najane na. Aji first time ahi na. Rest camp ase. Hoi, age te moikhan dikha la rest camp etu ase. Tipu tate. Boy, eku kobam ni? Bishi kina ase etu jaga toh? Nakobi, bishi bhal ase, view bi bhal para dikhi ase sa. To view tu koile yate para tu ekdam mucha para dikhi ase. Especially music videos, etu khan shoot kuri bishi bhal hole ase etu jaga toh. To nai bo, bhal ase kobo na. So, koi thaka nishina, aji moikhan spot te sawole, jaga khan sawole berai ase. To, moikhan pongji jaise spot te, expect kura nishina bishi bhal lagise. Yate shoot kuribole ase. Next year e banabole bhabna kuri ase. Kile this time bishi busy ase moikhan na. Church te program te di kena ase, seat khan dikhabole. New Year te bi di kena ase. To, etu tu ene thamli karne misa misi dikhai dibole mon nai. To moikhan everyday practice jai ase. Aru etu karne moikhan next year para shuru kuribole ase. Aru moikhan actress bi bisari ase. Moikhan ekdam bhal para sai kena lobo koina. Aru tai la kina kobo acting sitting bi olop bhal hobo lage. Aru looks na, obviously looks tu bhal hobo lage na, because actress para video tu bhal kuri de. To partner tu moikhan etia tak choose kura nai. Mane maiki olop lamba hoina thakise koile tu moikhan maybe Tipu ke dibo, aru maiki olop khata hoise koile tu Kempha ke di dibo. Ele matching hobo lage na, Lengpha olop height khata ase to. To lamba hoile tu tai jun kokai buni didi bhai khan nishina kina bi nabanai na. Apni khan scene te na ahi jabo etu para. Moikhan etu maiki bi bisari ase. Aru for those who don't know, etu place kote ase koile tu Sangsa bosti te ase. Sangsa bosti te apni jai thakise koile, school te gusibole la rasta ekta thakibo, up te na, up te jai kena etu spot tu pai jabo. Apni khan ene tate manu khan log paise koile bi hudibo pare. Hoile bi manu khan bishi dikhi thakibo pare, moi tu aji dikhise. To moi Tipu aru Albax osor te ekbar jai ase. Kina ase etu wala tu? Sob same ase na alag ase? To yate tinta banai na ase ghor na, tinta. To etu last wala ase. To moi Supan di ke olop hudibo de. Etu bhal lagise na nai? Kina ase? Etu jaga dikhi na na, moi la mon tu pura khushi hoi jaise. Moi bi najane, bishi excited ase. Apni khan bi ahibo pare yate. Picnic khabole bi ekdam best jaga ase. Apni khan bi ahibo pare. Location tu piche te moikhan khurai khurai na dikhai dibo de. Hoise. Enjoy kuri thakibi. Supan di para koa nishina yate picnic khabo koile bi olop, apni khan, kina kobo, olop huda hudi kuribo lagibo naki? Mane yate direct ahi kena picnic khan khaile bi ki jane complain bi dibo pare tai khan na, etu para bhal para inquire kuri kena, ena permission loi kena ki ki kuribo koile bi. Aji moikhan toh eku idea nai, manu bi log pa nai, to moikhan ene jai ase. To yate la sai loise, apni khan ke bi dikhai loise. Etia aro moikhan Zangkham te ja la rasta te jai ase. Apni eku kobo? Bhal para dikhi pare koina moikhan hope ase. Aro bi bhal jaga dikhabole moikhan move hoise yate para. To next place te log pabo. Chalo. Ding to pikya, oh my rangnuma, vileng userai nang hama, mai posarang mai balle, Ngong serai kuchu nang ham ruima. Etu tai jon ki dikhai ase najane, moi bi bujibole napara hoi jaise. Hat para ki ki dikhai ase. Etu mane slowly, slowly koa niki. Hisab te. Yeah. Thing para bera saman bi nai koina dikhai ase tai jon. Hat la stepping sab te tu. Ya, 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 ya. Etu bishi insult kurise moi jun ke age te jai kena. Etia moi jun bi dikhabo na. Cho, dikhabi. Etu mane up down ase de, koa ase de, up down. Instagram, Facebook, etu khan te etu jaga bishi manu la dikhi thakibo, aro moikhan bi bishi dikhai dise etu jaga te, bishi viral jaga ase etu jaga tu, bishi bhal ase, etia tak awesome ase, awesome, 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 awesome. Bro, age te apni scooty para jai kena age te kiba kibi signature dikhai ase, etu ki ki la signature thakise? Mane, ena ena kura toh aste kuribi na. Aru ena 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 dikhai ase koile toh niche jai ase. Acha. Aru ena kurise koile toh turning. To hoile bi Supan di ke ba dikhabi. Tai etu ki dikha ase? Etu tu koile tu rasta tu enaka bishi na, hila hili kuri na. Etu wala tu ki ase? Etu. Etu tu polabi olop. Olop polabi bola. Aru ekta thakise nohoi. Ene, ena dikha wala tu, etu tu ki ase? Hoi. Ena kuri na dikha tu, tai tu ta piche ase na. To duita tu age te jabi. Bola ase. Acha. Aru Tipu? Tipu ki ki dikhaise? Ki ki dikhaise? Apni etu bhal para explain kuri na. Hoi. Tai hat sat pe na bi hila hili kuri ase. Etu tu moi jun ke ki dikhaise moi nabuje. Etu ekbar koi diyo. Matlab tate rasta biya rakhise. To jerking kurise olop, ena hilibo na, etu karne ena nihilibi koa la meaning ase. Ai, bishi bhal bhal dikhai ase takhan. Bishi etu traffic la rules ase, etu bhal para jani lobi. To Empho apni to piche te age te ahi thaka te ena kura to etu matlab ki ase etu? Age te Suban di para koise ena koa to olop polabi na. To ena koa to road te sai na berabi de koa ase, road te sai na kile mane pathor guti guti ulai na ase na, etu ke slip hoi na girile to bishi jokhom pabo, etu karne etu tu koile aste para sai kena berabi. Etu tu moikhan sob manu bhal para janibo lage etu. Rukhibo de koa la meaning tu kenaka kuribo na? Oh, rukhibo koa na. Rukhibo de na ase. Oh. Woo! Bye bye. Eh, khai na bi na. Khaile bi yate ena letera nakuribi koi bro. Bishi letera kuri na rakhi di ase to. Moi la actress etu kun hobo najane de, lucky hole de. Kile etu movie to chole. Chalo, khai lobo to. Refreshment. Ki ase dikhai dibo de. Berai berai na pura bhok lagi jaise oh. Moi bishi dukh paise to. What is this? Anda ase niki oh? Nai, nai, nai. Anda ase kuri de. Ami jao. Oh. Oh, boil ase naki? Ya, spoon tu manga nai moikhan. Etu spoon dia nai? Spoon dia nai to. Etu Naga manu la favorite raja marja waru. Anda etu ta gorom ase ko. Gorom ase. More sabji. Moi to anda first khai lobo. Etu khai na olop piche te. Kuna khabi na anda aru. Bro, etu khai na olop piche te thunga thunga ulai na cholabi de. Pokore thunga na ula tak cholabi etu khai na. Etu manu para maja khabo. Kun ase? Bishi bhal dikhi etu view tu. Chalo. Ha, khai kena khotom hoise. Oh, bishi bhuk lagise to. Ha, dukh digdar ase bike para ena berai thaka bi na din te. Bishi bhuk lagise. To moi apni khan ekta kiba dikhao. Etu rubber ase de. Rubber ghas. Oh. Rubber la bagan ase na. To rubber tu ena jama kurina etu tu collect kurina loi jai thaka na. Ki koa, bro? Nai, nai, moi eman nakhao. Photo ase. Etia moikhan jabole la spot tu moi apni khan ke screen te dikhai ase. Moikhan etu spot te jabole ase. Etu Zangkham te ja la rasta te pabole ase. Bishi bhal jaga ase. To tate jai kena dikhai dibo spot te. Chalo, etia olop photo soto khichi lobo yate. Maro. Nai, nai, nai. Yate namaribo. Etu jaga tu moi sob jaga te, sob la phone te moi etu jaga dikhi ase. Khali etu jaga te namara ase na. Khali ghas opor te uthi na namara ase. To moi, ha? Shwa? Komote shwa? Biya kurise koa video tu. To moikhan etia pathor mari ase. Etu nodi par na pongjibo na nai kona na. To moikhan jawole la koi thaka la spot tu etu ase. Kina dikhi ase sabi. Koi le ba mari sabi apni par. Pongjibo na nai sabi. Ete manu na pongjibo, nodi tak na pongjibo. Ye dikhai ase de, dur dur ase. Hey, hey. Yeah! Oh, tate girise ni? Spec pura disturb pura ase de. Nahole to ena bhal bhal dekhibo. Moi saman bi nohobo. Left maribole guri ase sai de. Moikhan ke ulta maribole chance. Oh shit man, tipu mara sai ro. Tate gas, pathor etu kiba nodi te girise koa. Do. Left niki? Right pra to na hobo niki? Zangkham ja rasta la bridge under construction khatam hua nai etu sabi ro. Ki, shock khaise ni ami? Kile? To yate ba bishi up ase. Ena uthina Zangkham te jai jabole ase. Wah, bhale ase. Khatam hua nai na? Khatam na hua age te iman bhal dikhi ase, khatam hua piche kiman bhal dikhibo. To etia moikhan tu direct moikhan la aji la Oh, yate para ena ahibole ase? Oh, acha, acha. Ena hoina. Etia tu moikhan. Mane, yate para na? Rasta tu? Ifale para ena jabole ase na? Ena ahi jabole ase. Oh, likes kuribo koise etu khan, sabi. Workers khan na, yate para hala kuri ase. Subscribe kuri dibi. Chalo, chalo. Tahan bishi khushi pai ase. Chalo, chalo. YouTube te TG Tipu group kore search kuri lobi. Etia workers khan osor te bi jai kena ekbar sai sabo de. Tahan iman subscribe kuri ase, tahan support kuri ase, ena koi ase to video te tahan la face dikhai di kena olop loi lobo. Tahan bi sabo dibi. Sa time te rasta na bana agete moi to Zangkham busti ase. To Zangkham te rasta na bana agete jaise. To ajikali rasta bana hoise to ekbar bi ja nai. Aji first time etu punchi ase. Bhal ase. Etia face pura thulai lobo. Yes, yes. Bishi kiba ase na etu. Ki kobo? Moi jabole rasta nai to. Rasta nai. Asol to moikhan ifale para jabole thaka ase to. Yate uthibole risk ase niki? Etu niche para ja ase tahan. Oh, already gari birai ase. To nodi tu etu ase. Niche para gari birai ase. Etu tu bishi dangor ase de. Foundation tu ekdam bhal para dise. Hope ase etu tu. Namsa la etu Namtala wala bridge bi ena banai le kiman bhal hobo. Moi tu bhoi khai thake. Ek din tu giribo niki koina etu bridge pa tu hoile bi etu wala tu bishi bhal para banai di ase. Eku nohobo la, uthile bi. Gari birai ase na? Gari bi jai niki o? Birai ase to. Agete moikhan tate para sai thaka ase. To etu ase sabi. Bridge tu na. Moi etu olop dikhai dibo de. Pathor kina ola olop dikhai dibo. Tai para pongjai dise koise moikhan la 1 lakhs to. Thank you, thank you. Ami etu video ko sai thakise kole. Hua nai, hua nai, olop ase pathor. Opor para sob dikhi ase na, pathor kiman ase. Yate pathor kiman bi jai thakibo na. bishi pathor yate jaise wala de. Sabi na, yate tak uthai dibole ase pathor para. To bhabna kuri sabi na, kiman pathor jai thake. Thank you so much. Aji la moikhan la video ke ena sai dia la nam de bishi khushi paise. Aru moikhan la viewers khan, chinta nukuri de, moikhan etu kile banai ase bhabna nukuri. Moikhan la camera jaldi banai kena complete hoi jabo. Etu piche de film bi ekta ahibole ase. Etu film na aha agey de Christmas la video khan bishi ahi thakibo. To moikhan la video to yate aji end kuri ase. Okay. Bye bye. Bye bye. Subscribe kuri dibi. Next video ke log pabo. Like kuribi, share kuribi. Don't forget. Bhal wala movie de log pabo.